ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Suyachaykuwaychik, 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 hinaspaykichik uyarichaykuwaychik kay taytanchikpa palabrantam rimariykuyta munaykichik qamkunaman y chaynataqmi qamman y ñuqaman taytanchik rimarichaykuwayta munanchik kay momento. Suma sumaq miski miski rimachakuyninchikpi. A ver, kaynatam nin. Proverbios capítulo 13, versículo 24. Imamantam kunan momento rimasunchik taytanchikpa palabranta? Huk churinchikmanta imaynatas ñuqanchik corregikuchwan. Ajá, hinaptinqa hakuchik palabraman. 13:24 dice la palabra de Dios. Mana kasukuq churinta mana latigay munaq runaqa churintam chiqnin. Ima niwanchik? A ver, a ver, yanqachus, yanqachus, a ver, a ver. Mana kasukuq churinta mana latigay munaq runaqa churintam chiqnin. Urachampi nin, churin kuyaq runam ichaqa chaylla corrigen. Añallawya kay taytanchikpa palabranmi kaynata niwanchik wawqikuna, panikuna, imaynataq churiki kachkan? Wawayki, yaqachum taytanchikpa munasqanman hina kawsakuchkan? Icha suwa kachkan, icha waqra kachkan, icha llulla kachkan. Y kanmantaqmi qillapas, wasillapi puñukuq, hinaspayki mana trabajay munaq. Kanmantaqmi churipas mana lavachakuy munaq, warmi warmachapas mana yanuchakuy munaq. Kamachikunki hinaptinpas mana kasukuq qilla qillapas kachkanman. Chaytam taytanchikpa kay palabran kanan momento niykuwanchik. Ima nispan mana kasukuq churinta mana latigay munaq runaqa churintam chiqnin. Quizá qam nichkankipas churichaytaqa wawachaytaqa uywachakunim allinmi kuyawaq. Arí, suma sumaqtam kuyanchik churinchikta wawanchikta qam y ñuqa. Imaynanpi kay mundoman apamusqanchikrayku astawanqa chaymi kuyakunchik. Pero por el hecho chayna kuyasqanchikman hinaqa warma mana kasuwanchikchu, mana correginchikchu, suwa hina suwakunanta pakachkanchik. Suwa kaptinpas o lapicerotapas colegiomantapas aparamun hinaspa papay kaytam aparamuni nispa mana qullqita quchkaptiki. Si chayna qam warmaykita consientinki hinaptinqa qampas huchallikuchkawaqsi, chiqnichkawaqsi. Quizá llullapas kanman, quizá suwapas kachkan. Churikiqa mana kasukuqpas kakuchkanpas. Hinaptinqa mana azotinkichu, mana correginkichu, mana qaqchankichu, hinaptinqa qamqa chiqninkis. Chaynatam taytanchikpa palabran niwanchik, urachanpiñataqmi kaynata niwanchik. Churin kuyaq runam ichaqa chaylla corrigen. Quizá waqachisuchkanki qamta churiki, quizá waqachisuchkanki wawayki qamta mana kasukuyninwan. Tayta mamaqa kuyanchik hinaptinqa wawakunaqa llumpaytañataqmi pasakurun hinaspa mana kasukunchu. Tayta mamakuna ñuqanchik kuyakunchik hinaspaqa corregisunsi. Si qammi ñuqa kuyasun hinaspaqa allin kawsakunanpaqsi corregisunchik. Quizá wiñaspan mana correginkichu hinaptinqa runa wañuchiqpas kanman. Quizá wiñaspan runa masintapas chiqnikunman. Chiqnikuq kaptinpas correginam ama chiqnikuychikchu, ama kaynam kakuna nispanmi taytanchikpa palabranman hina rimarinanchik. Hatunyarunqa mana correginkichu hinaptinqa altanerom kanqa, alabancerom kanqa, runa wañuchiqmi kanqa, pasñerom kanqa, qari kaspapas huk hukta huktañam pusaramusunki, warmi kaspapas hukta huktañam pusaramusunki. Manam chayta munanchikchu wawqiykuna, paniykuna, chaymi taytanchikpa palabran niwanchik a tiempo taksallaraq kachkaptin ñuqanchik corregikusunchik. Si qam y ñuqa corregisunchik suma sumaqta, taytanchikpa puntanpim allintam kawsakunqa, almantam salvasunchik. Chaymi papanchikpa palabran niwanchik, si qam ñuqa qam y ñuqa mana corregichkanchikchu churinchikta suwa kaptin ima kaptinpas chiqnichkanchiksi. Chaynatam niwachkanchik kay palabra. Pero si qam y ñuqa corregichkanchik suma sumaqta, papanchikpa wasinman pusachkanchik, takichichkanchik, chiqnikuq kaptinpas kaynatam ruwarana nichkanchik, hinaspaqa kasukuchkanchiksi taytanchikpa palabranta. Chaynatam niykuwanchik kay suma sumaq Proverbios wawqiykuna, paniykuna, añallaw, añallawya.